Сярод удзельнікаў вядучыя спецыялісты-анколагі Беларусі, а таксама стаматолагі, сківічна-тваравыя хірургі, хірургі-анколагі, отарыналарынголагі, афтальмолагі, урачы агульнай практыкі з усёй Брэсцкай вобласці. Мэта канферэнцыі – павышэнне інфармаванасці медыкаў першаснага звяна для ранняга выяўлення пухлін і эфектыўнай дыспансерызацыі прадпухлінавых захворванняў шыі і галавы. Мы прекрасно понимаем, что все болезни лечатся, если они выявлены на ранней стадии. Опухоли головы и шеи являются как раз теми локализациями, которые очень доступны для осмотра. И их, наверное, с одной стороны, проще всего выявить, с другой стороны, сложнее, потому что пациенты обращаются очень поздно. Своим сегодняшним присутствием, сегодняшним посылом мы хотим обратить внимание не только врачей разных специальностей, но и наших пациентов, наших простых жителей. Мы приехали, чтобы жители вашей области знали об этом, что никакие любые новообразования, то, что образовалось из любой ткани, требуется не просто показать врачу, а выполнить исследование гистологическое для того, чтобы понять, что это такое. И тогда станет понятно, как лечить. И это не приведет к запущенности и к инвалидизации. Большасць захворванняў выяўляецца менавіта на апошніх стадыях, і часцей медыцына дапамагчы ўжо не можа. А таму кожны чалавек сам павінен сачыць за сваім здароўем і своечасова звяртацца да спецыялістаў. Штогод у Беларусі рэгіструецца 50 тысяч новых выпадкаў злаякасных новаўтварэнняў, і дамінуюць у гэтым людзі пажылога ўзросту. У планах на бліжэйшы час распрацаваць у Брэсцкай вобласці скрынінгавую праграму па дыягностыцы пухлін галавы і шыі. Ганна Буйкевіч, Сяргей Мацвійчук, тэлерадыёкампанія «Брэст».